Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шакарова. Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Хаваслӑ савӑк кӑмӑл-туйӑмпа ҫӗнӗ куна кӗтсе илме йыхравлатпӑр. Пирӗн тӗпелти пекех ӑшӑлӑх сирӗн килте те хуҫалантӑр. Сӗтел ҫинче шӑпах та ир пуҫланнӑ май тутлӑ чей, техӗмлӗ кофе, кунӗпех сире тутӑ тытса тӑракан пӑтӑ пултӑрччӗ. Ир-ирех ырӑ кун сунатпӑр та апачӗ тутлӑ пултӑр тесе калама та васкатпӑр. Юлташсем аса илтеретпӗр, эпир сирӗнпе пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫыхӑну тытатпӑр. Яланхи пекех сирӗнпе кӑсӑклӑ темӑсем пирки калаҫатпӑр. Паян акӑ мӗн пирки калаҫасшӑн эпир сирӗнпе. Сиртен эпир паян культура пирки мӗн те пулин ҫырса хӑварма ыйтатпӑр. Культура сӑмаха эсир мӗнле ӑнланатӑр? Тата культурӑллӑ ҫын тесе кам пирки калаҫҫӗ тесе шутлатӑр эсир? Ҫакӑн пирки ҫырса хӑвар-ха тархасшӑн пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӑштӑрсан мӗнпур комментарисене эпир тӳре эфирта вуласах паратпӑр. Мӑшӑрпа культура вӑл анлӑ та нумай енлӗ ӑнлав. Ҫавӑнпа та кунта ҫырмалли пайтах тесе палӑртас килет. Пӗр хумсем ҫинче пулнине эсир ҫакӑн пек комментари хӑварса палӑртсамӑр. Культура тенӗрен культурӑллӑ ҫын тесе ман шутпа паян еплерех уявсем пулнине тӗпчекенӗ, пирӗн кун-ҫул историйӗнче пӗлтерӗшлӗ ыр хӑварнӑ ҫынсен пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакан ҫынна та калама пулать. Шӑпах та ҫак самантра хисеплӗ телекуравҫӑсем эпир сире паянхи уявсемпе тата паян ҫут тӗнчене килнӗ паллӑ ҫынсемпе паллаштарӑпӑр. Кунран-кун рубрика эфира васкать. Ӑна пирӗн ӗҫтеш Эльдиар Александров ертсе пырать. Паян халӑхсем хушшинче шайра ал выляв чӗлхисен кунӗ. Шалти ӗҫсен министерствин информаци уйрӑмӗсен кунӗ. Инте сакӑр ҫӗр ҫулта Шупашкарта пушарпа кӗрешекен комитет йӗркеленӗ. Пинте тӑхӑр ҫӗр вӑтӑр ҫулта Чӑваш Енри писательсен пӗрлӗхӗнче вырӑсла ҫыракансен уйрӑмне йӗркеленӗ. Пинте тӑхӑр ҫӗр вӑтӑр тӑххӑрмӗш ҫулта Сӗнтӗрвӑрри хулинче улма-ҫырларан эрех юхтаракан завод уҫнӑ. Пинте тӑхӑр ҫӗр утмӑл тӑваттӑмӗш ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарти Химпром пӗрлешӳ нитрон кӑларма пуҫланӑ. Пинте тӑхӑр ҫӗр сакӑрвун саккӑрмӗш ҫулта Надежда ятлӑ санатори ӗҫлеме пуҫланӑ. Икӗ тӑваттӑмӗш ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта акрил ваннӑсем тӑвакан завод никӗсне хывнӑ. Шупашкарта медицина ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Ен ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Владимир Саперов ҫуралнӑ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Турханта медицина ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Ен тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Геннадий Арсютов хирург кун ҫути курнӑ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Енӗш Нӑрвашра Хумма Ҫеменӗ писатель ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Вӑрман Кипекри истори ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Ен ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Петр Тимофеев ҫуралнӑ. Юлашки сӑмах ҫуралнӑ тенӗрен ман шутпа Дима пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче те ҫав тери нумай ҫын кун ҫути курнӑ. Йӑлана пӑсмасӑр аса илтерсе хӑварас килет эсир вӗсене Чӑваш Ен телекуравӗнче ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра саламлас тесессӗн саккӑр саккӑр виҫҫӗ пиллӗк иккӗ ҫирӗм пӗрре вуннӑ алла телефон номерӗпе шӑнкӑравлама манса ан кайӑр. Пирӗнпе вара аса илтеретӗп, хаклӑ куракансем, эсир ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫыхӑну тытма пултаратӑр. Тепӗр хут аса илтеретӗп. Эпир сирӗн комментарисене кӗтсех тӑратпӑр. Пирӗн ушкӑнра паян культура пирки калаҫатпӑр. Культура сӑмаха эсир мӗнле ӑнланатӑр тата культурӑллӑ ҫын тесе кам пирки калама пултаратӑр эсир ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр. Кӗтетпӗр, хастар пуласса кӗтетпӗр, хӑвӑр ир-ирех ир пулсан кӑларӑмпа киленнине палӑртасса. Ҫавӑн пекех васкасах ҫамрӑк журналист Милена Алексеева йӗркелекен гороскоппа ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗпе паллаштарма васкатпӑр. Сурӑхсем паян хӑйсен ӗмӗт. Ӗмӗчӗсем хушшинче ҫухалса ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫсене пуҫӑнма ӑнӑҫсӑр кун. Лотерея билечӗ илекенсене вара паянхи кун ӑнӑҫу кӗтет. Вӑкӑрсен паянхи кун ӗҫсене васкавлӑрах пурнӑҫлама тӑрӑшмалла. Пӗччен вӑкӑрсене ҫӑлтӑрсем килте тунсӑхласа лариччен хӑйсен валли мӑшӑр тупма тӑрӑшма хушаҫҫӗ. Йӗкӗрешсене паян ирех ӑнӑҫсӑр ҫынсемпе тӗл пулма тӳр килет. Ҫывӑх юлташах сире кӳрентерме пӑхать. Эсир вара сирӗнпе мӗншӗн ҫапларах калаҫнине пӗрре те ӑнланса илейместӗр. Раксен пуҫӗнче паян пӗр ҫӗнӗ юрӑ кунӗпех янӑраса ҫӳрӗ. Паян сире ҫӑлтӑрсем ӗҫкӗ-ҫикӗпе иртӗхме сӗнмеҫҫӗ. Сывлӑх пирки ытларах шутлӑр, спортпа туслӑ пулӑр. Арӑслансен паянхи кун ӗҫре ӗҫ вӗресе те кӗрлесе ҫеҫ тӑрать. Сирӗншӗн проект ҫырасси пачах та йывӑрӑҫ мар. Кун ӑнӑҫлӑ ирттӗр тесен пустуй калаҫусем ҫине вӑхӑта сая яма кирлӗ мар. Хӗрсем паян пурнӑҫ ҫинчен шухӑша путаҫҫӗ. Ку ахальтен мар ӗнтӗ. Юлашки вӑхӑтра вӗсем пӗрмай пӑтӑрмаха лекеҫҫӗ. Мӑшӑр ҫукки те аванах кулянтарать. Хӑвӑра пуриншӗн те айӑплама кирлӗ мар. Тарасасем паянхи кун хӑйсен хаваслӑ кӑмӑлне пула кулса, сиксе ҫӳресе ыттисене тӗлӗнтереҫҫӗ. Савӑнмашкӑн чылай сӑлтав пулсан та хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Скорпионсен паян питӗ пысӑк йышӑну тӑвас пулать. Ҫавна кура эсир паян кунӗпех килӗшӳ хучӗ ҫине алӑ пусса памалла-ши, ҫук-ши тесе шутлатӑр. Юлташ чӗннӗ кану каҫне кайсан вара сирӗн валли кӑсӑклӑ тус тупӑнма пултарать. Ухӑҫӑсем паянхи кун хӑйсен вӑй-халне ӑҫта ямаллине те пӗлеймӗҫ. Ҫавна пула паян ӗҫре сире питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем кӗтеҫҫӗ. Ту качакисем, паянхи куна ирех шӑм-шака ҫемҫетнинчен пуҫлӑр. Ӗҫе вара ҫуран кайса килме пултаратӑр. Унсӑр пуҫне эсир яланах ташӑпа кӑсӑкланнӑ пулсан ташӑ кружокне ҫырӑнма паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Шыв тӑкансем паянхи куна пӗчченлӗхре ирттерме шут тытаҫҫӗ. Ку тӗрӗс шухӑш. Сирӗн шавлӑ тавралӑхран канмалла. Юлташа пулӑшма шут тытрӑр пулсан пӗлсех тӑрӑр. Вӑл пӗтӗм хӑйӗн ӗҫне сирӗн ҫине тиесе хурӗ. Пулӑсене укҫа-тенкӗ енчен ӑнӑҫу кӗтет. Ҫемьери ӗҫсенче вара йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Ҫак начартарах самантсене мӑшӑр сирӗн ҫине тарӑхнипе юриех йӗркелемест-и-ха? Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ сире ырӑ ӗҫ тума пулӑшса пытӑр. Мӗнех тусӑмӑрсем паянхи калаҫӑвӑн тӗп теми патне куҫатпӑр. Паян эпир сирӗнпе культура пирки калаҫатпӑр. Ман шутпа культура пирки калаҫма ҫав тери нумай пулать. Мӗншӗн тесессӗн халӑх культурине илме пулать, тӗнче культурине илме пулать е уйрӑм ҫыннӑн культурине илсе тӗслӗх вырӑнне кӑтартма пулать. Ҫавӑнпа та эпир питӗ сирӗн шухӑшӑрсене кӗтетпӗр, хамӑр кӑларӑм вӗҫӗчченех хастар пулар. ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнне кӗрӗр те юлашки пост айне хӑвӑр шухӑшӑра хӑварсамӑр. Ман шутпа, ирхи тӑрисем хӑйсен шухӑшӗсене хӑварма та ӗлкӗрнӗ, паллаштаратпӑр. Эльвира ҫырса хӑварнӑ ырӑ кун пултӑр Дмитрий тата Мария тет. Ырӑ ир пултӑр сире те, Эльвира. Паянхи кун эпир юратнӑ аннене, кукамая, асаннене Елчӗк районӗнче ҫуралнӑ кукамая саламлатпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Эльвира, эпир сире те саламлатпӑр. Культура пирки тата мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр-ха. Тархасшӑн пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Ирина ҫырса хӑварнӑ культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсен йышне музыкантсем, ӳнерҫӗсем, музей ӗҫченӗсем, кино тата театр артисчӗсем тата ыттисем кӗреҫҫӗ. Вӗсем кунсерен халӑхӑн культура шайӗ ӳстӗр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав самантрах культура сӑмахӑн тепӗр пӗлтерӗшӗ те аса килет. Ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ вӑл акса тӑвакан ӳсентӑрана ҫапла калатпӑр вӗт. Культурӑллӑ ҫын ман шутпа хӑйне яланах тивӗҫлӗ тытакан, тивӗҫлӗ тытакан, нумай пӗлекен, тавра курӑмӗпе уйрӑлса тӑма пултараканскер тесе ҫырнӑ Ирина. Ҫавӑн пекех паянхи ир Елена Иванова пирӗнпе пӗрле пулнине те палӑртать. Салам, Мария тата Дмитрий тесе ҫырать вӑл. Салам, Елена, сире те. Культура вӑл спектакль тата театр. Культурӑллӑ ҫын вӑл кам тӗрлӗрен концертсем курма ҫӳрет тата ҫак концертсене йӗркелет тенӗ. Эпир сирӗнпе килӗшетпӗр, Елена. Ман шутпа, Елена театра ҫӳреме кӑмӑллать тата концертсем курма килӗштерет. Чӑнласах та, ҫакӑнта эпир пӗтӗмпех культурӑна куратпӑр. Маларах палӑртса хӑварнӑ пек, культура пирки ҫав тери нумай калаҫма пулать. Ҫавӑнпа та, акӑ, Елена уйрӑммӑн чарӑнса тӑрать вӑл театр ҫинче тата концертсем ҫинче. Эпир ытти телекуравҫӑсен шухӑшӗсене те кӗтетпӗр. Культура тесессӗн ман ума вара чӑн малтанах халӑхӑн тата тӑван ҫӗршывӑн йӑли-йӗркисене упраса пынинче тата унӑн тумне кӑмӑлланинче, унсӑр пуҫне ҫын умӗнче хӑвна тытма пӗлнинче, ҫынна курсассӑн сывлӑх суннинче тата паллах та хӑвна кирек епле ҫӗрте те ҫынлӑ ҫӗрте, ҫынлӑ вырӑнта аван тытнинче тесе шутлатӑп эпӗ. Паллах, манпа тавлашма та пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак список вӑл, Дима, ман шутпа, вӗҫӗмсӗр. Килӗшетӗп сирӗнпе. Тавлашмасӑр ирттерер ҫак ире. Ҫапах та тата мӗн хушма пулать-ши культурӑллӑ ҫыннӑн енӗсене? Тархасшӑн ҫырса хӑварӑр, пӗлтерӗр. Культурӑллӑ ҫын тесессӗн сан умна чӑн малтанах мӗн тухса тӑрать? Ман шутпа культурӑллӑ ҫын вӑл авансем-и, тархасшӑн, тавтапуҫ сӑмахсене пӗлекен ҫын. Ытти ӗнтӗ вара вӑл концертсем, спектакльсем, вӗсем ӗнтӗ кайран кӑштӑрсан ҫак, ҫак сӑмахсем хыҫҫӑн тархасшӑн, тавтапуҫ, авансем-и, сывлӑх сунатӑп текен ҫын ман шутпа ҫакӑ вӑл культурӑллӑ ҫын ҫавӑнпа та Елена концертсемпе спектакльсенче кӑна мар культурӑллӑ вӑл. Килӗшетӗп. Вот каларӑм вӗт-ха, тавлашма та пулать тесе. Тӗрӗс сӑмахсем апла пулсассӑн. Тата ҫак списока тӑсас пулсассӑн, культурӑллӑ ҫын вӑл ватта сума сӑвакан ҫын. Культурӑллӑ ҫын вӑл урамра пыракан кинемее ҫул урлӑ каҫарса яракан ҫын. Культурӑллӑ ҫын вӑл хӑй ҫинӗ хыҫҫӑн, хӑй ӗҫнӗ хыҫҫӑн вӑл е ку кирлӗ мар ӑпӑр-тапӑра урамра ҫул ҫине пӑрахман ятарлӑ урнӑна хуракан ҫын. Тата ытти те, тата ытти те. Сӑмахран, обществӑлла транспорта кӗнӗ чухне хӑйӗнчен аслӑрах ҫынна кӗртсе ярать пулсассӑн вӑл культурӑллӑ ҫын. Арҫын пулсассӑн хӗрарӑма ирттерсе ярать пулсассӑн вӑл культурӑллӑ ҫын. Хӑнана килсессӗн арҫын сӑмахран хӗрарӑмӑн ҫиелти тумтирне хывса ҫакать пулсассӑн вӑл культурӑллӑ арҫын. Тата 21-мӗш ӗмӗрте ман шутпа культурӑллӑ ҫын пулнине вӗретнӗ мӗнрен пӗлме пулать. Флешкӑна компьютертан кӑларнӑ чухне безопасное извлечение кнопкине пулсассӑн ҫавӑ культурӑллӑ ҫын ман шутпа. Тата тӗрлӗ социаллӑ сетьсенче, ВКонтактере, Инстаграмра тӗрлӗ мессенджерсене сывлӑх сунсан, тӗрӗс йӑнӑшсемсӗр ҫырсан ҫакӑ вӑл культурӑллӑ ҫын ман шутпа. Унсӑр пуҫне тата интернет уҫлӑхне тӗпченӗ май психологсем палӑртаҫҫӗ, ҫын ӗҫӗсемпе кӑна культурӑллӑ пулмалла мар, шалти кӑмӑл-туйӑмӗпе те культурӑллӑ пулмалла. Ҫакна тӗрӗслесессӗн ӑна пӗр-пӗр йывӑр лару-тӑрӑва кӗртсе ӳкермелле. Вӑл хӑйне ҫак лару-тӑрура мӗнле тытать, унӑн культура шайӗ ҫакӑнта палӑрать тенӗ эпӗ питӗ килӗшетӗп ҫак сӑмахсемпе, мӗншӗн тесессӗн ҫын умӗнче культурӑллӑ ӗҫсем тӑвакан ҫын питӗ лайӑх пулма пултарать, анчах та ҫакӑн пек лару-тӑрӑва кӗрсе ӳксессӗн вӑл вот кӑшкӑрма пултарать пулсассӑн. Хӑйне кӑтартать. Пурне те ятлать пулсассӑн, ҫапла ӑна эпир культурӑллӑ ҫын теме пултараймастпӑр пулӗ. Культура сӑмах пирки калаҫатпӑр вӑл. Чей ӗҫнӗ чухне те, сӑмахран, сахӑра шавлӑн пӑтратать пулсассӑн, кунта культура ҫухалать тесе палӑртмалла пулӗ. Лӗрплеттерсе чейне ӗҫсессӗн тата ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла каларӑмӑр. Ҫак список вӑл вӗҫӗмсӗр. Телекуравҫӑсем хӑйсен шухӑшӗсене палӑртсах хӑвараҫҫӗ пулӗ-ха пирӗнпе. Культурӑллӑ ир пирки калаҫатпӑр та, пирӗн телекуравҫӑсем палӑртнӑ пек юрӑ-кӗвӗре те ҫак культурӑна тупар-ха, илемлӗ юрӑ итлер-ха. Хӗвел ӑшшӑн пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм тӑрсана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Ырӑ-ырӑ сӑмахсем ҫавӑраҫ пуҫа, Тӗрлӗ-тӗрлӗ шухӑшсем килчӗҫ канӑҫа. Ах, тусӑм пӗр сана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре. Юрӑ пуҫласан савӑнтӑр чӗре. Ах, чӗкеҫӗм, чӗкеҫ, юрруна анчах. Манӑн ӗмӗтсемпе ҫеҫ санпа юнашар. Савнӑ тусӑмпа пӗрле яланах пулар. Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар. Хӗвел ӑшшӑн пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм тӑрсана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Сирӗн Марта Зайцева. Ах, чӗкеҫӗм, чӗкеҫ, юрруна анчах, Манӑн ӗмӗт-сӗмме ҫеҫ санпа юнашар. Савнӑ тусӑмпа пӗрле яланах пулар. Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар. Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар. Марта Зайцева юрату ятлӑ илемлӗ юрӑпа пулчӗ. Апла пулсассӑн юратуллӑ та культурӑллӑ ырӑ сунатпӑр эпир сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫапла Марта Зайцеван илемлӗ юрринчи сӑмахсемпех калаҫӑва малалла тӑсас килет. Пӗр-пӗрне килӗштерсе туслӑн пурӑнар, ир пулсан кӑларӑмри калаҫӑва хастаррӑн хутшӑнар. Паян эпир сирӗнпе культура пирки калаҫатпӑр. Ҫак илемлӗ юрӑ ҫине пӑхрӑм та юр ҫине сӑнарӑм тинкертӗм те пӗтӗмпех культурӑллӑ. Чӑваш тумӗ, хусканӑвӗсем, шӑнкӑр-шӑнкӑр, чӗвӗл-чӗвӗл сасси ҫав тери тыткӑнлать чунӑма. Вот шӑпах та ҫакӑн пек ҫынсем пирки ман шутпа культурӑллӑ ҫын тесе калама пулать пулӗ. Эп тата пӗлетне мӗн пирки аса илтӗм, Мария? Пурӑт-ха тата физкультура. Ҫакӑ та вӑл ман шутпа культурӑна кӗме пултарать. Вот чӑнах та ҫын спортпа туслӑ пулсан, спорт хӑнӑхтарусене тума юратсан, вӑл хӑйне спорт енчен культурӑллӑ тесе калама пулать ҫапла? Ҫапла, ҫапла. Культурӑн пӗр пайӗ тесе палӑртмаллах. Ахальтен мар сӑмах тытӑмӗ ҫакӑнта вырнаҫнӑ ҫапла вӗт. Мӗншӗн тесессӗн спортра тӗслӗх пулсассӑн ҫын вӑл спорт вӑл дисциплинӑна вӗрентет вӗт-ха ҫын вӑл культурӑра ҫакӑн пек шухӑ урӑхла ҫын пулма пултараймасть пулӗ тетӗп. Эсӗ физкультура патне куҫса кайрӑн та вӑт пур вӗт-ха ятарлӑ ҫакӑн пек ҫапӑҫусене хутшӑнакансем ӑна бои без правил теҫҫӗ пӗр-пӗр правилӑсене пӑхӑнман ҫапӑҫусем. Унта вӗт-ха вӗсем ҫак ҫапӑҫу хирне тухсассӑн кӑна ҫапӑҫма пултараҫҫӗ. Халӑх хушшинче вӗсем ҫынна тӗкӗнместӗп тесе алӑ пусаҫҫӗ. Вӗсем ҫав тери лӑпкӑ ҫынсем. Вӗсем, ак, мӗнле каламалла, ытти чӑваш ҫыннисенчен те лӑпкӑрах темелле пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн тепӗн те пулать пурнӑҫра. Вӗсем вара шӑпах та ҫак хире тухса хӑйсен вӑйне тӗрӗслекенсем чӑнласах та культурӑллӑ ҫынсем тесе палӑртмалла пулӗ. Культура пирки калаҫатпӑр та паянхи кун кашни ҫын умӗнче тӑракан актуаллӑ ыйтӑва та хускатас килет. Ман шутпа, Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫуралнӑ ҫынна культура тесе, культурӑллӑ тесе калама пулать, енчен те вӑл хӑй йӑвине ҫавӑрса ҫӗнӗ кайӑксем килсессӗн вӗсене чӑвашла вӗрентет пулсассӑн. Чӑваш чӗлхине хисеплеме тӑхӑмӗсене тӑхӑмӗсем вӗрентсе хӑварнӑ ӑс-хакӑла упрама хӑнӑхтарать пулсассӑн. Тӗрӗс калатӑн, Мария. Акӑ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра Эльвира каллех ҫакӑн пирки ҫырса хӑварнӑ. Культура вӑл чи малтан ҫемьерен тухать тесе ҫырса хӑварнӑ. Ҫакӑн пек кӗске комментари, анчах та питӗ тӗрӗс сӑмахсем ман шутпа. Ҫапла килӗшетӗп. Тата телевиденире, радиора ӗҫленӗ май телекуравҫӑсемпе, радиоитлекенсемпе час-часах тӗл пулатпӑр та, культурӑллӑ ҫынсем вӗсем нумай чухне ахаль ялта пурӑнакан сӑпай чӑваш хӗрарӑмӗсем тата ҫав тери нумай усӑллӑ та кирлӗ ӗҫ тунӑ чӑн чӑваш арӗсем. Таймапуҫ сире, радиоитлекенӗмӗрсем, таймапуҫ хисеплӗ телекуравҫӑсем эсир ҫакӑн пек сӑпайлӑ культура шайне тытса пынӑшӑн. Эпир сирӗнпе мухтанатпӑр, хамӑр тӗпеле илемлӗ юрӑ хыҫҫӑн культурӑра нумай ҫул хушши тӑрмашса ӗҫленӗ хисеплӗ хӑнана йыхравлатпӑр. Тепӗр илемлӗ юрӑпа та савӑнтарар пулӗ телекуравҫӑсене. На твоих ладонях солнце, что так жарко обжигает. Небо надо мной смеется, столько счастья не бывает. Ты один такой на свете, от любви твоей я таю. За тобой лечу, как ветер, в облака с тобой взлетаю. У-у-у. Забери меня туда, где оранжевые сны, в жарком танце до утра шепчут о любви. Забери меня туда, где всегда одна весна, а зима не наступит никогда. А теперь все мои мысли и мечты мои с тобою. Ты и я под небом чистым, опьяненные любовью. У-у-у. Забери меня туда, где оранжевые сны, в жарком танце до утра шепчут о любви. Забери меня туда, где всегда одна весна, а зима не наступит никогда. Забери меня туда, где оранжевые сны в жарком танце до утра шепчут о любви. Забери меня туда, где всегда одна весна, а зима не наступит никогда. Забери меня туда, где оранжевые сны в жарком танце до утра шепчут о любви. Забери меня туда, где всегда одна весна, а зима не наступит никогда. Забери меня туда, где оранжевые сны в жарком танце до утра шепчут о любви. Забери меня туда, где всегда одна весна, а зима не наступит никогда. Тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ телекуравҫӑсем. Пирӗнпе пӗрле ирхи кӑмӑл-туйӑма ҫӗклесе тата, паллах та, культура пирки ытларах пӗлсе ирттерме йыхравлатпӑр. Акӑ мана ҫырса ячӗҫ ВКонтакте сайтри ушкӑнра мар, мана хама, хамӑн сообщенине ҫырса ячӗҫ паллакан ҫынсем. Культурӑллӑ ҫын вӑл ирхине эрех тӳрех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн ир ир пулсан кӑларӑма пӑхакан ҫынсем тесе ҫырса хӑварнӑ. Ҫакӑн пек сообщение килчӗ мана. Тӗрӗс ҫыратӑр эсир ман шутпа, тӗрӗс калатӑр. Чӑнах та, ир пулсан кӑларӑма пӑхакан ҫынсем чи культурӑллӑ ҫынсем тесе шутлама пулать ман шутпа. Ҫапла, мӗншӗн тесессӗн Дима чӑваш халӑхӗ авалтанпах шуҫӑмпа пӗрле ура ҫинче пулнӑ. Ир-ирех вӑранса тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫ туса канма та ӗлкӗрнӗ. Ирхи апата сӗтел хушшине вырнаҫма та вӑхӑт тупнӑ. Ҫавӑн пекех паянхи ир пирӗнпе пӗрле Кристина Вахмистрова та вӑл хӑйӗн шухӑшне ҫапларах тӗрлесе ҫырать. Ҫапла вӑл культура питӗ анлӑ ӑнлав. Эпӗ ҫак сӑмаха хамӑн халӑхӑн культурине, унӑн йӑли-йӗркисене тата унӑн йӑли-йӗркисенче ӑнланатӑп. Халӑх культури вара хӑйне уйрӑм илнӗ ҫемьепе ҫын культуринчен йӗркеленет. Вӗсем ҫак культурӑна пин-пин ҫул хушши туса тӑраҫҫӗ тата пулас ӑру тӑрӑх ярса параҫҫӗ тенӗ. Килӗшетӗп, ламран лама куҫараҫҫӗ этем ӑс-хакӑлне, культурине, йӑли-йӗркине. Пирӗн телекуравҫӑсен шухӑшне тӗпе хурса, вӗсен шухӑшӗпе килӗшсе, ман шутпа, илемлӗ юрӑпа ҫирӗплетмелле ҫак сӑмахсене. Мӗн хитре те савӑк эсӗ ҫак илемлӗ каҫ. Хӗрсемпе вылятӑн, авӑ ҫук пырса та ан калаҫ. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам та суперстар. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам та суперстар. Асӑрхан мана, асӑрхан мана. Тунсӑхлах чӗреҫӗм питӗ кирлӗ эс кӑна иккен. Пахчари карта юпи те мӑшӑрлӑ айӑп пӗччен. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам та суперстар. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам та суперстар. Асӑрхан мана, асӑрхан мана. Эс чее ултавҫӑ тилӗ саншӑн вӑрҫанасӑн ҫук. Ӑнланса кӗҫех эс илӗн эп чи чаплӑ чиперук. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам та суперстар. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам та суперстар. Асӑрхан мана, асӑрхан мана. Канӑҫне тупаймасть чунӑм, эсӗ камӑн бойфренчӗ? Хӗрхенсемччӗ мана, тусам, юратса куҫ хӗссенччӗ. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам та суперстар. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам та суперстар. Асӑрхан мана, асӑрхан мана, асӑрхан мана, асӑрхан мана, асӑрхан мана. Музыка. Культурӑллӑ ҫын вӑл ман шутпа уявра савӑнма, ташлама, юрлама кӑмӑллакан, кирлӗ чухне вара шӑп ларма пултаракан ҫын. Полина Борисова «Асӑрха мана» ятлӑ илемлӗ юрӑпа савӑнтарчӗ. Ташласа та, юрласа та эпир телекуравҫӑсене ир-ирех кӑмӑла ҫӗклеме тӑрӑшатпӑр иккен. Акӑ телекуравҫӑсем калаҫӑва итлеҫҫӗ те тӳрех пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухаҫҫӗ. Сывлӑх сунатпӑр Маша тата Дима. Сирӗн пата Оксана ҫырать тесе ҫырать вӑл. Оксана, сывлӑх сунатпӑр сире те ырӑ ир пултӑр. Эпир аннепе культурӑллӑ ҫынсем. Мӗн ир пулсан кӑларӑм эфира тухма пуҫланӑранпах эпир хамӑр ире ир пулсан кӑларӑмпа пуҫлатпӑр. Ҫулла кану тапхӑрӗнче эсир пӗр уйӑха ҫухалтӑр та эх, ире кӑмӑлламастӑмӑрччӗ, эх, юратмастӑмӑрччӗ сӳрӗк ире, ирех тӑратӑн та пахчана тухмалла. Эсир пулсассӑн вара сенкер экран умӗнче пӗр сехет ирттерме май пурччӗ тесе ҫыраҫҫӗ. Сывлӑх сунатпӑр Оксана Круглова пирӗн пата ҫырса янӑ ҫав тери кӑмӑллӑ. Пире курма тытӑннӑ та вара пахчана та тухма пӑрахнӑ. Ҫавӑнпа телейлӗрех туяҫҫӗ хӑйсене ҫапла-и? Пахчара та ӗҫлеҫҫӗ-ха вӗсем. Ман шутпа Дима ир-ирех тухасшӑн мар пулӗ. Тата акӑ мана тепӗр ҫыру ҫырса янӑ ВКонтакте сайтра. Культурӑллӑ ҫын вӑл пунктуаллӑ ҫын тесе ҫырса хӑварнӑ. Ахальтен вырӑссем вежливость королей это пунктуальность тесе каламан тесе ҫырса хӑварнӑ ҫакӑн пек. Килӗшетӗп. Вот пӗчӗкренпех астӑватӑп. Пӗлместӗп, кӗҫӗн класа ҫӳреттӗмччӗ пулӗ. Анне ялан таҫта васкаса илсе кайчӗ. Анне, тепӗр икӗ сехет, халех ӑҫта каятпӑр теттӗмӗрччӗ. Маша, хӑв кӗтсен ним те пулмасть, ҫынна кӗттерме юрамасть тетчӗ. Вӑт ӑнланмастӑмччӗ, мӗншӗн ҫакӑн пек танмарлӑх, мӗншӗн ман кӗтмелле теттӗмччӗ. Халӗ питӗ лайӑх ӑнланатӑп, хам пурнӑҫра эпӗ пуринчен ытла кая юлма юратмастӑп. Пач пӗрре те нихҫан та кая юлман тесе калаймастӑп. Ҫапах та вот питӗ юратмастӑп. Кая юлсассӑн та 3 минутран ытла кая юлни пулман паянхи кун. Мӗнех, малаллах каятпӑр. Паянхи кун сӑмах панӑ пекех эпир сире ирхи тӗпел хӑнипе те паллаштарӑпӑр, унпа та савӑнтарӑпӑр. Паян пирӗн тӗпелте Муркашсем. Муркашсем вара вӗсем юрлама та, ташлама та кӑмӑллаҫҫӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчи культура ҫурчӗнче тӑрӑшакансем ятарлӑ коллектив йӗркелесе халӑх ятне те илтнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем шӑрантаракан сюитӑпа паллашма ыйтатпӑр. Телекуравҫӑсем культура юрӑ ташӑра тесе ахальтен палӑртмаҫҫӗ. Сӑмахран, Чӑваш Енре кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче те Чӑваш Республикин е Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ ята культурӑра ҫав тери нумай хисеп, нумай чыс, нумай ӗҫ тунӑ ҫынсене шанса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн телекуравҫӑсене те эпир пирӗн телекуравҫӑсенчен Нумайӑшӗ те ҫакӑн пек яваплӑ та ятарлӑ сумлӑ ята ҫӗнсе илнине пӗлетпӗр тата вӗсене те юрӑпа ташӑпа киленсе пурӑнма ыйтатпӑр. Юрӑ хыҫҫӑн юрӑ янӑратӑр, сирӗн ирхи кӑмӑл-туйӑма ҫӗклетӗр. Хӗр тапхӑрӗнче юрӑ итлени ман шутпа вӑл тата та кӑмӑллӑрах. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечеке татрӑм, ҫӑтмахлипе кӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ирина Лампасова тата Владимир Фролов Анна Васкадерӗн илемлӗ юрӑпа пулчӗҫ. Паян пирӗн пӗтӗмпех илемлӗ. Хӑнисем те, юррисем те, юрӑҫӑсем, тумӗсем те чуна тыткӑнлаҫҫӗ. Сӑмаха тинех пурнӑҫлатпӑр тусӑмӑрсем. Хамӑр хӑнапа паллаштарма васкатпӑр. Пирӗн тӗпеле паянхи ир Муркаш тӑрӑхӗн хисеплӗ ҫынни. Муркаш районӗнчи Москакасси культура ҫурчӗн ертӳҫи пулса 37 ҫул ӗҫлекенӗ, культурӑра вара паллах та 40 ҫул тӑрмашакан Галина Георгиевна Голубева килсе ҫитрӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ пулнине те палӑртса хӑварас килет. Сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун, ырӑ ир. Ҫакӑнта паянхи кӑларӑма мана чӗннӗшӗн эпӗ чӑнтанах, чунтанах сире тав сӑмахӗ калатӑп. Мӗншӗн тесессӗн кун пек тӳрӗ эфирта эпӗ пӗрремӗш хут. Пӗтӗмпех пурнӑҫра пӗрремӗш хут хӑҫан та пулсассӑн пулать. Муркашсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Шупашкара ҫитме ир-ирех пирӗнпе пӗрле пулма йывӑр мар-и сире? Ну, ҫулӗ ытла инҫех мар пулин те ҫулсенче машинӑсем ытларах халь чупаҫҫӗ, ҫавӑнпа та чут чӑрмавсем пулаҫҫӗ ҫул ҫинче килсе ҫитнӗре. Питӗ кӑмӑллӑ. Сире курма тав сӑмахӗ калатпӑр пирӗн пата килсе ҫитнӗ Женя. Муркаш районӗнчи Москакасси культура ҫурчӗ пирки каласа кӑтартӑр-ха. Москакасси культура ҫурчӗ вӑл пирӗн. Ватӑ асанне тесе калас килет. 37-мӗш ҫулта ҫав культура ҫуртне тунӑ. 37-мӗш ҫулта вӑл малтан колхоз правленийӗ пулнӑ. Аллӑмӗш ҫулсенче вара ҫак правлени ҫуртне тепӗр ялтан илсе килеҫҫӗ Москакассине. Культура ҫурчӗ хӑпартаҫҫӗ. Культура ҫуртне ал иккӗмӗш ҫултах тума пуҫлаҫҫӗ, ал тӑваттӑмӗш, ал пиллӗкмӗш ҫулта вара ҫак культура ҫуртне уҫаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра Москакасси вӑтам шкулӗнче ачасемпе учительсем концертсем, спектакльсем хатӗрлеҫҫӗ. Вара ҫак культура ҫуртне уҫнӑ чухне вӗсем хӑйсен пултарулӑхне ҫак сцена ҫинчен илемлӗ сцена пулнӑ чухне питӗ пысӑк шутланнӑ вӑл вӑхӑтра ҫак культура ҫурчӗ йывӑҫран вӑл. Паллах, вӑл вӑхӑтра культура шайӗ аталанса кӑна пырать. Паянхи куна илсессӗн пирӗн культура шайӗ ҫӳлтен ҫӳле ҫӗкленсе пырать. Ҫапла вӗт-ха. Ҫитмӗлмӗш ҫулсенче ҫак культура ҫуртӗнче ҫав тери нумай ҫамрӑксем ҫӳренӗ. Концерт программинче вара сцена ҫинче тӑрма та вырӑн пулман, 70 ҫына яхӑн тӑнӑ. Ҫав хушӑрах ташлакансем питӗ нумай пулнӑ. Вара вӗсем концертсемпе кайнӑ чухне илик пулсассӑн автобуссем пулман, вӗсем грузовой машинӑсемпе ҫӳренӗ. Вот унта вара тӑп-тулли тиенсе ялтан яла, районтан района нумай ҫӗре ҫитнӗ ҫавӑн чухне. 76 ҫулта ҫак ушкӑн хӑйӗн ятне вара Шуҫӑм ят пама шутлать. Ҫак сӑмахпа пурте килӗшеҫҫӗ. Ҫак культура ҫуртне вара эпӗ 1986 ҫулта ӗҫлеме килнӗ. Мана, паллах, хам ирӗкпе мар, хам питӗ ташлама, юрлама юратнӑран чӗнеҫҫӗ. Ҫак пултарулӑх ушкӑнӗн ертӳҫи Анатолий Макаров. Вӑл, вӑл вӑхӑтра сакӑрвунмӗш ҫулсенче эпӗ ҫак Москакасси ялне ҫемьепе пурӑнма куҫнӑ. Вара пӗрле юрласа, ташласа ҫӳренӗ хушӑрах вӗсем мана курнӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Ҫак ертӳҫӗне лартмашкӑн мана вара передовик хуҫалӑхӑн ертӳҫи патне чӗнсе илеҫҫӗ те мана чӗнеҫҫӗ культура ҫуртне ертӳҫӗ пулса ӗҫлемешкӗн. Паянхи кун та эсир ертӳҫӗ лавне аван тытса пыратӑр-ха. Ҫак самантра сенкер экран ҫинче Муркаш районӗнчи Москакасси культура ҫурчӗн ӗҫченӗсем еплерех фестивальсене хутшӑннӑ ҫӗртен пуҫтарнӑ сӑнӳкерчӗксем пӗрин хыҫҫӑн тепри курӑнаҫҫӗ. Эпир вара сирӗнпе малаллах паллашатпӑр. Тата мӗнпе палӑрса тӑрать-ха сирӗн культура ҫурчӗ? Ну, культура ҫурчӗ ытлашши палӑрмаллах нимех, нимех те ҫук. Вун иккӗмӗшпе вун тӑваттӑмӗш ҫулсенче эпир ҫак культура ҫуртне тӗпрен юсаса, тирпейлесе илемлетрӗмӗр. Паянхи кун, паллах, илемлӗн курӑнать вӑл пирӗн. Кӑҫал та пулсассӑн хамӑр культура ӗҫченӗсемпе пирӗн патра питӗ ҫав тери маттур хӗрсемпе каччӑсем ӗҫлеҫҫӗ, ҫамрӑксем. Эсир вӗсене пӗлетӗр пуль тесе шутлатпӑр. Нумаях пулмасть Радимир Семенов кунта пулнӑ. Паллатпӑр, астӑватпӑр. Вот. Тата Сергей Николаев, Ирина Петрова. Ирина Петрова та вӑл ташӑ ушкӑнне ертсе пырать. Вӑл тӑхӑрвун пӗрремӗш ҫултан вара ҫак культура ҫуртӗнче пирӗн шуҫӑм юрӑпа ташӑ ушкӑнӗн ташӑ ушкӑнӗн ертӳҫи пулса ӗҫлет. Вӑл та нумай ҫул хушши ӗҫлет. Ҫавӑн пекех ҫамрӑк пирӗн кӑҫал ҫамрӑк ертӳҫӗ Дарья Макарова Дарья Чермакова ӗнтӗ паянхи кун вӑл. Вӑл та пирӗнпе самаях ӗҫлерӗ. Халь ӗнтӗ мӑшӑрланнӑ та ҫемье хушма хатӗрленеҫҫӗ. Эпир ӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Питӗ маттур та пултаруллӑ ӗҫченсем. Апла пулсассӑн ҫак культура ҫурчӗ тӗрлӗ ӑрури, тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене пӗтӗҫтерсе тӑракан вырӑн. Галина Георгиевна, эпир паян телекуравҫӑсемпе те культура пирки калаҫатпӑр. Культура сӑмаха эсир мӗнле ӑнланатӑр? Культурӑллӑ ҫын тесе кама калама пултаратӑр? Культурӑллӑ ҫын вӑл маншӑн. Чӑвашла калаҫма пӗлни хамӑр Чӑваш Республикинче. Чӑвашла каласа, чӑвашла юрлани, чӑвашла ташӑсем ташлани питӗ вӑл чуна уҫакан япала тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн, енчен те эпир Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнатпӑр пулсассӑн, пирӗн чӑвашлах калаҫмалла, чӑвашлах юрласа ташламалла. Пуринпе те кӑмӑллӑ пулма тӑрӑшмалла. Чӑваш ҫынни ахаль те питӗ кӑмӑллӑ ҫын вӑл. Пирӗн ушкӑна ҫӳрекенсем те нумай ҫул хушши ҫӳреҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн юрӑпа ташӑ ушкӑнне, халӑх ятне илнӗ ушкӑна. Вӗсем те питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем. Вӗсем паян кӑҫалхи ҫул вот питӗ пӑтӑрмахлӑ ҫул пулчӗ тесе калас килет ҫак коронавирус пирки. Вӗсем тӗл пулсассӑн та Галина Георгиевна, хӑҫан тӗл пулса, хӑҫан калаҫӑпӑр-ши? Ывӑнса ҫитрӗмӗр, курас килет пӗр-пӗрне теҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек пирӗн ушкӑнти ҫынсем. Сцена ҫине хӑвӑртрах тухас килет тесе Сцена ҫине те тухасшӑн ҫав тери маттур ҫынсем кунта пирӗн юрласа ташлаҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та манӑн калас килет, вӗсене пурне те ҫак ушкӑна ҫӳрекенсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Юрлама, ташлама ҫӳрекенсем чи чӑтӑмлисем тесе калас килет. Теприсем ушкӑна килеҫҫӗ те пӗр-ик-виҫӗ репетицинче пулаҫҫӗ те тухса тараҫҫӗ. Мӗншӗн тетӗр? Йывӑрлӑха туяҫҫӗ. Йывӑрлӑха туяҫҫӗ. Нумай юрӑ сӑмахӗ вӗренмелле. Нумай хусканусем тумалла. Пирӗн юрӑпа ташӑ ушкӑнӗ пулнӑ пулсассӑн пирӗн хамӑрӑн та юрламалла, ташламалла. Эсир сцена ҫинче, ҫак экран ҫинче куртӑр пуль-ха ӗнтӗ пирӗн ушкӑн мӗнле юрласа ташланине. Ну, ун пек ушкӑнсем пирӗн районта ҫав тери нумай. Пирӗн районта 15 ушкӑн, халӑх ятне тивӗҫнӗ ушкӑн. Унта театр енӗпе те, юрӑпа ташӑ ушкӑнӗсем те, фольклор ушкӑнӗсем те, эстрада ушкӑнӗсем те ҫавӑн пек пултаруллӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ пирӗн Муркаш тӑрӑхӗнче. Питӗ кӑмӑллӑ эпир палӑртса хӑвартӑмӑр эсир Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫак сумлӑ ята хӑҫан илме тивӗҫ пултӑр-ха? Ҫакӑн пек сире чыслани малалла ӗҫлеме хавхалану туйӑмне парнелерӗ-и? Паллах, халӑх ятне тивӗҫни вӑл мана малашне ӗҫлемешкӗн тата вӑй-хал пачӗ. Вӑл ҫак ята тивӗҫни вӑл е пӗччен тивӗҫни тесе каламастӑп. Ман пултарулӑх ушкӑнӗ ман тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн ытларах чухне вӗсемпе эпӗ ӗҫлесе пыратӑп. Ну, юрӑпа ташӑ енче ытти ертӳҫӗсем. Вӗсем тӑрӑшнипе, вӗсем пултарнипе ҫак ята мана пама ҫӳлти шайран пама пултарчӗ тесе калас килет. Паянхи кун пулсассӑн пирӗн районта ҫавӑн пек пултаруллӑ, тава тивӗҫлӗ ӗҫченсем нумай тесе калас килет. Пурте маттур, пурте ӗҫлеме юратаҫҫӗ, юрӑна ташӑ, юрӑ ташӑна кӑмӑллаҫҫӗ, халӑхпа ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ тесе калас килет пултаруллӑ ертӳҫӗсем. Ҫавӑн пек пултаруллӑ ертӳҫӗсене пурне те халӑх ятне памалла тесе шутлатӑп. Шансах тӑратпӑр, ҫитес вӑхӑтра вӗсем пирӗн ир пулсан кӑларӑма та килсе хӑйсем пирки пӗлтерессе. Галина Георгиевна, сирӗнпе калаҫма питӗ кӑмӑллӑ. Ҫапах та пирӗн сывпуллашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Сывпуллашнӑ май пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Манӑн ҫакна каласа хӑварас килет. Енчен те тепӗр хутчен калас килет. Енчен те эпир Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнатпӑр пулсассӑн, чӑвашла калаҫма ан манӑр, чӑвашлӑха ан манӑр. Сире те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Ҫавӑн пек чӑваш телевиденийӗ йӗркелесе янишӗн, чӑвашла калаҫма илемлӗ пултарнишӗн пӗтӗм чунтан савӑнатӑп. Ҫавӑн пек ҫынсем пирӗн ҫӗр ҫинче, чӑваш ҫӗрӗнче нумайрах пуласса шансах тӑратӑп. Эп хӗрелсе каймарӑм-и, Мария? Хӗрелтӗн кӑштах пит ҫӑмартасем ҫинче ҫаврашкасем ҫуралчӗҫ. Тавтапуҫ ҫакӑн пек ӑшӑ сӑмахсемшӗн. Эпир халӑх йӗркелесе яман, ҫапах та пирӗн пуҫлӑхсене тайма пуҫ. Эпир сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Сирӗн ушкӑн малашне те чечекленсе пытӑр. Культура ҫурчӗ кулленех хӑйӗн патне тӑван киле килекенсене йышӑннӑ пек йышӑнтӑр. Ӑнӑҫу сунатпӑр та телекуравҫӑсем сире ӑнӑҫлӑ культурӑллӑ кун сунса сывпуллашма васкатпӑр. Паян пирӗн ир пулсан кӑларӑмра Муркаш тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ унти Москакасси культура ҫурчӗн ертӳҫи пулса 40 ҫула яхӑн тӑрӑшакан Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Галина Георгиевна Голубева пулчӗ. Сирӗнпе пӗрле вара эпир, Дмитрий Вирьялов тата Мария Шагарова пулчӗҫ. Тепре тӗл пуличчен, юлташсем!